muab rau Hmoob Mes Kas deev thawj thawj zaug mas thiaj li txawj mob tiag tiag li. Yog ib zaj uas yeej tshwm sim muaj tseeb tiag tiag nyob rau hauv lub neej xa tuaj ntawm ib tug muam Maiv. Koj tias kom muab koj zaj dab neeg ntawm no coj los tham. Koj lub neej thaum hluas no mas yeej muaj ntau tsav ntau yam uas nyuaj siab, thiab yeej muaj ntau tsav ntau yam uas khib siab tshaj plaws li, tiam sis kuj nyob tsis tshua ntev hauv koj lub siab. Tiam sis koj muab thawj thawj zaug rau Hmoob Mes Kas deev mas mob tiag tiag li, thiaj li nyob rawv hauv uas koj lub siab uas ntev tshaj plaws li. Twb laus tag li no los tseem cim ntsoov nyob rau hauv lub siab. Es kom kuv muab koj zaj dab neeg ntawm no coj los tham tso rau saum huab saum cua no. Yog li kuv yog tus tham no ces kuv yuav muab pib li nram qab no ib yam li kuv ntiag tug. Nyob zoo ntawm no, kuv lub npe hu ua Maiv. Kuv zoo siab uas kuv yuav muab kuv zaj dab neeg uas hauv kuv lub neej thaum kuv tseem ua hluas nkauj nyob, thawj thawj zaug uas kuv muab kuv lub cev nkauj xwb rau Hmoob Mes Kas deev mas thiaj li txawj mob tiag tiag. Twb laus tag li no los tseem nyob rawv hauv lub siab, yog li ntawd es kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Thaum uas xyoo 2002 ntawd nyob rau hauv peb lub zos no ces muaj ib co niam hlob txiv ntxawm lawv cov niag ntxhais tham tham xov tooj kawg nkaus li. Nyob rau txhua txhua zaus tej no mas kuv yeej pom lawv tham tham xov tooj thiab, tiam sis kuv kuj tsis tau nug lawv tias lawv ho tham Hmoob nyob rau hauv twg, ua cas lawv yuav mus tham xov tooj heev tag npaum li. Ces muaj ib tag kis uas kuv tab tom ev ib lub kawm uas tab tom npaj yuav mus ua teb mus txog rau ntawm peb tus txiv hlob tog tsev. Ces kuv tus niam laus uas yog tus txiv hlob ntawd tus ntxhais tseem tuaj tham xov tooj nyob rau ntawm tog tsev. Kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias kom nws nrog kuv mus ua teb thiab mus pauv kuv zog no. Nws hais rau kuv hais tias nws tsis khoom mus thiab hnub ntawd nws yuav nyob rau hauv tsev es nws tseem tham xov tooj no. Ces kuv kuj mus ua teb kuv nyob rau hnub ntawd lawm, tiam sis tom qab uas kuv los tsev no ces kuv thiaj li nug kuv cov niam laus ntawd hais tias ua cas lawv yuav mus tham xov tooj heev tag npaum li, yog lawv tham leej twg no. Ces kuv cov niam laus ntawd lawv thiaj hais rau kuv hais tias lawv tham Hmoob Mes Kas. Es lawv tham ces Hmoob Mes Kas kuj xa me ntsis nyiaj los pab lawv thiab, ces Hmoob Mes Kas tsis xav kom lawv mus ua teb thiab, ces nyob rau tej hnub ces lawv thiaj li tau nyob hauv tsev uas tham xov tooj no. Thaum no kuv thiaj li hais rau kuv cov niam laus lawv tias es lawv ho sib tiv toj li cas lawv ho tham tau cov hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd no. Lawv thiaj hais rau kuv tias lawv mus tso duab toj siab ces cov Hmoob Mes Kas ntawd uas mus tshaib pom lawv tus nab npawm xov tooj nyob rau hauv cov duab toj siab. Ces Hmoob Mes Kas hu los ces yog tias tej tug uas lawv ho nyiam raug yus thiab tham sij hawm no ces kuj muaj qhov sib nkag siab no ces thiaj li tham xov tooj heev heev xwb no. Thaum no uas cov niam laus lawv hais li no rau kuv ces kuv thiaj li txiav txim siab tias kuv twb yog ib tug ntxhais thiab lub neej los txom nyem thiab, kuv kuj yuav tuaj mus thaij duab es tso rau toj siab seb puas muaj tej tug uas lawv ho nyiam raug kuv es seb lawv puas hu los nrog kuv tham es lawv seb lawv puas pab me ntsis nyiaj rau kuv thiab no. Kuv thiaj li uas yog taug kev tuaj mus rau hauv nroog tuaj mus thaij tau ob daim duab ces kom lawv pab muab tso rau hauv toj siab uas yog tso kuv tej npe thiab tso kuv tej nab npawm xov tooj thiab kuv tej zos tej tag rau hauv. Thaum uas tso ob daim duab nyob rau hauv toj siab ntawd tau li ntawm ib lub vij ntawd xwb kuj muaj neeg lawv kuj tshaib pom lawv kuj hu coob coob los kawg nkaus li. Kuj muaj cov Hmoob Nplog uas kuj hu los thiab kuj muaj cov uas nyob rau sab Amelikas hu los tiam sis mas kuj muaj uas cov ib nyuag laus zog lawv hu los tiam sis nkaus li tham tsis tshua sij hawm pes tsawg. Tiam sis muaj ib tug lub npe hu ua Liab no, ces nws txawm tshawb pom kuv tus nab npawm xov tooj. Tus no no mas nws kuj tsis tau los heev thiab, nws muaj li ntawm 40 xyoo ntawd. Ces nws kuj nyiam raug kuv ces nws hu xov tooj los nrog kuv tham. Ces wb kuj tau sib tham nyob rau hauv lub xov tooj thaum xub no mas yeej tham uas tsis tshua sib nkag siab thiab, tiam sis nkaus li tham tau ob peb hnub no ces wb kuj muaj qhov nkaus li sib nyiam thiab cia li sib raug zoo nyob rau hauv txoj kev tham xov tooj lawm. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias nws yeej tsis tau muaj poj niam es yog hais tias kuv tsis tau muaj txiv thiab kuv yeej xav yuav ib tug uas Hmoob Mes Kas thiab no ces kom uas kuv txhob tham hluas nraug lawm es kuv tham nws xwb no. Es yog tias kuv ho xav tau dab tsi los nws pab tau nws mam li pab kuv no. Ces thaum no nyob rau teb chaws Nplog los kuv yeej tsis tau tham ib tug hluas nraug qhov twg li thiab, ces thawj thawj tug uas kuv tham ces txawm yog tus Hmoob Mes Kas uas yog liab ntawd kiag thiab xwb. Ces nws thiab kuv wb yeej tham xov tooj ua tshais ua hmo xwb yeej muaj siab. Kuv ces yeej hais txog qhov uas hlub nws thiab nco nws, nws los yeej hais txog qhov uas hlub thiab nco kuv uas yog los saib kuv xwb. Ces thaum uas wb sib paub thiab wb sib tham ntawd no mas yog xyoo 2002. Ces nws hais rau kuv tias xyoo 2004 ces nws yuav los saib kuv thiab los noj peb caug nyob hauv teb chaws Nplog no. Ces wb sib tham sib tham thiab sib nug mus txog rau ob xyoos los yog xyoo 2004 kiag ntawd, ces nws thiaj li hais rau kuv tias xyoo ntawd nws yuav los rau hauv teb chaws Nplog uas los saib kuv no. Tiam sis nws hais rau kuv tias nws kom kuv mus tos nws nyob rau hauv Vias Cas, tiam sis kom kuv mus xwb es kom kuv niam kuv txiv lawv txhob mus vim hais tias deb deb ces nyuaj nyuaj rau lawv thiab es kom uas kuv ib leeg tuaj mus tos nws xwb no. Thaum nws hais li no kuj yog ib qho nyuaj rau kuv kawg nkaus thiab vim tias kuv los kuj tsis tau paub yuav tuaj mus rau hauv Vias Cas dua thiab ces yog qho nyuaj rau kuv vim kuv yog ib tug nyob rau pem toj siab thiab. Tiam sis lub sij hawm ntawd no ces kuv muaj ib tug phooj ywg uas nws kawm ntawv nyob rau hauv Vias Cas thiab ces kuv xav twj ywm hais tias yog tias kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas liab ntawd nws ho los tiag no los kuv mam li hu rau uas kuv tus phooj ywg uas nws kawm ntawv nyob rau hauv Vias Cas hauv. Tiam sis kuv kuj xav twj ywm hais tias yog hais tias kuv tsis coj kuv niam kuv txiv nkawd mus thiab no xyov nkawd puas pub kuv mus no. Tiam sis mas thaum ntawd no ces kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd nws yeej xa me ntsis nyiaj rau kuv thiab, ces kuv yeej pab tau kuv niam kuv txiv lawv thiab ces zoo nkaus lawv yeej zam txoj kev dav rau kuv thiab. Tsuas yog uas kuv mus tos kuv tus hluas nraug ntawd es muaj phooj ywg ua kuv khub lawm xwb ces kuv niam kuv txiv nkawd kuj kam thiab. Ces xyoo ntawd kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas liab ntawd nws txawm los tiag tiag ntag. Kuv thiaj li uas tau nqis nyob rau ntawm peb lub zos tuaj mus rau hauv Vias Cas tuaj mus hais kuv tus phooj ywg. Wb thiaj li tau mus tos kuv tus hluas nraug nyob rau pem xab nam npees Vaj Tais ntag. Thaum ntawd no mas tsis tau muaj cov xov tooj uas tham pom ntsej muag ib yam li tam sim no, ces tsuas yog tham yuav lub suab xwb. Mas nyob rau kuv lub siab no mas kuv yeej xav twj ywm tias tham zoo thiab hais lus sib hlub ua luaj nyob rau hauv lub xov tooj. Es yog tias kuv mus pom ib tsam ces kuv tsis nyiam nws thiab nws tsis nyiam kuv es yuav ua li cas mob lub siab no. Tiam sis kuv xav li no los kuv kuj txiav txim tias zoo thiab phem los kuv yeej txaus siab hlo txog tsav txhua yam ntag no. Ces kuv tus muj wb thiaj li tau mus tos kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas nyob rau pem xab nam npees Vaj Tais. Thaum uas wb mus txog rau pem, wb mus nyob ib nyuag pliag zoj ces nws twb los txog. Thaum uas kuv pom nws thiab nws hu xov tooj rau kuv ces kuv hnov kiag tias nws lub suab thiab pom nws tham xov tooj kuv thiaj paub tias yog nws tiag tiag lawm. Kuv pom dheev xwb kuv yeej nyiam thiab txaus siab hlo. Nws kuj yog ib tug neeg uas loj siab zoo nraug kawg, nws kuj tsis yog cov neeg rog rog thiab. Ces thaum uas wb sib ntsib ntawd ces kuv yeej nyiam nws thiab tej zaum ntshe nws yeej nyiam kuv lawm thiab. Wb mus tos tau kuv tus hluas nraug ces nyob rau uas tag kis ntawd ces peb kuj tau los mus nrhiav mov noj thiab peb kuj los mus ncig ua si nyob rau hauv tej niag taj laj hauv Vias Cas hauv thiab. Kuv tus hluas nraug no mas nws muaj ib tug phooj ywg uas los thiab ces nws yeej muaj ib tug hluas nkauj uas tuaj tos thiab. Tiam sis mas kuv tus hluas nraug uas tus phooj ywg uas nrog nws los ntawd tus hluas nkauj thiab kuv wb no mas wb kuj tsis sib paub thiab. Tiam sis nkawd los ua ke no ces wb tuaj mus tos nkawd ces wb kuj tuaj sib ntsib thiab ces peb kuj tau khub ncig ua si nyob rau hauv tej niag taj laj Vias Cas hauv. Ces nyob rau hnub ntawd peb ncig ncig uas yuav tsaus ntuj no ces kuv tus muj nws rov qab mus pw nyob rau tim nws lub tsev xauj, tag kis nws yuav mus kawm ntawv lawm. Ho tshuav uas kuv tus hluas nraug tus phooj ywg tus hluas nkauj thiab kuv wb ob leeg nrog rau nkawd. Peb thiaj li ncig ua si nyob rau ntawm tej niag chaw ua si ab nub pab tus xais ntawd. Ces ze mus rau lub sij hawm tsaus ntuj ces peb kuj los mus nrhiav chaw so ze nyob rau ntawm taj laj xaub ntawd pw thiab. Thaum uas peb los mus nrhiav chaw pw ntawd no ces kuv tus hluas nraug tus phooj ywg ntawd nkawd mus xauj nkawd hoob pw lawm, ho wb kuj xauj wb hoob pw lawm thiab. Thaum ntawd ces wb nkag mus rau hauv hoob. Kuv kuj xav loj xav yau, tiam sis mas kuv xav tias li cas los nws twb yog kuv tus hluas nraug lawm ces kav liam thiab no. Ces wb nqa cov khoom uas los tso rau hauv wb hoob xauj tag ntawd xwb ces kuv tus hluas nraug nws twb maj maj tshaj plaws li lawm ntag. Kuv nyob rau toj toj siab tuaj ces kuv tseem ua tau niag npab nauj tsawv ces kuv tseem los zaum nyob rau ntawm ib sab txaj. Kuv tus uas hluas nraug Hmoob Mes Kas uas nws mob hnab txo tsuag tsuag thiab nws cia li mus ntxuav muag ib nyuag tes nyob rau hauv hoob nab. Ces nws tawm hauv los ces nws cia li los zaum kiag rau ntawm kuv ib sab. Nws hais rau kuv tias, tus hlub, wb nim tham xov tooj es kuv nco koj thiab kuv hlub koj, koj tias koj nco thiab koj hlub kuv. Zaum no kuv los pom koj lawm mas zoo kuv lub siab tshaj plaws li os. Kuv kuj hais rau kuv niag hluas nraug tias kuv los zoo siab tshaj plaws li thiab uas thawj thawj zaug kuv ntsib koj, hnov kiag uas koj lub suab zoo kiag ib yam li wb tham tham xov tooj mas zoo nkaus li kuv kaj siab lawm ntau thiab no. Thaum ntawd mas kuv yeej nyiam nws heev thiab ces kuv yeej txaus siab hlo txhua tsav txhua yam thiab, tiam sis kuv yeej ntshai ntshai kawg nkaus li vim tias yus yeej tsis tau mus nrog ib tug hluas nraug tham dua thiab tsis tau mus nrog ib tug hluas nraug nyob dua ua ke ob leeg li ntawd li. Ces thaum ntawd wb nyuam qhuav sib tham ob peb nyuag lo ntawd ces kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas nws txawm cia li muab kuv khawm. Nws muab kuv nwj ob peb nyuag teg ntawd ces kuv kuj kav liam thiab kuv kuj tsis xav li cas thiab, tiam sis mas nyob rau hauv uas kuv lub siab mas yeej dhia tuj toog thiab zoo li kuv yeej ntshai kawg nkaus li, tiam sis mas tsis muaj leej twg lawm thiab yus yeej txaus siab tsawv thiab yeej xav xav sim thiab. Ces wb zaum zaum ntawd nws muab kuv nwj li ntawd xwb ces tos nco xwb ces nws cia li muab kuv nqa hlo uas yog pw nyob rau saum txaj ces kuv twb pw rau sab hauv lawm xwb. Ces nws cia li muab kuv caij hlo, muab kuv khaub ncaws hle tog zus tuaj xwb ces ua rau kuv ces yeej lub siab dhia pij pooj thiab yeej tsis pom qab xav li cas, xav li cas los xav tsis tawm li lawm. Ib pliag ntshis ntawd xwb ces zoo nkaus li ntuj teb kiv pes lees os, hnov zoo nkaus li hnyuv tu ntsuag qees lawm xwb. Ces kuv tus hluas nraug ces nws rau siab ntso muab kuv tsa lawm xwb lauj, ces kuv tsuas hnov zoo nkaus li kuv ces hnyuv tu tag li lawm ntag. Kuv kuj nti nti thiab tiam sis kuv niag hluas nraug Hmoob Mes Kas no nws loj loj ces kuv nti tsis tau li cas li. Ib nyuag pliag ntawd ces nws mam li ntxeev hlo nyob rau sab tod. Ces kuv mam li sawv tsees ua tib tug npab nauj ntsuav thiab ua rau kuv ib ce tshee tshee, ces kuv saib ces nyob rau ntawm lub niag txaj kuv pw ntawd ces ntshav liab vog lawm xwb. Thaum ntawd ces kuv tseem ua tau tib tug ruam ruam tsis pom qab yuav ua li cas li, tseem muab kuv cov khaub ncaws coj los tuav tuav xwb. Kuv niag hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd nws thiaj li tau muab ib txoj phuam rau kuv hais tias kom kuv muab so thiab kom kuv mus siv chav dej no. Thaum ntawd ces kuv ruam ruam kuv twb tsis tau paub tias tej chaw pw ntawd yuav mus siv chav dej thiab muaj phuam rau yus siv. Kuv thiaj li tau muab txoj niag phuam kuv niag hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd uas coj los vam kuv thiab muab coj los so nyob rau ntawm kuv cov niag ntshav ntawd. Ces kuv mam li mus ntxuav nyob rau hauv hoob nab mas yeej mob mob kawg nkaus li tiam sis lam ua tiag ua xwb. Kuv ntxuav tag ces kuv rov qab los zaum nyob rau ntawm ib sab txaj ntawd ces kuv niag hluas nraug Hmoob Mes Kas hais tias kom kuv thiab nws wb pw sab sab lawm es kom pw no. Thaum ntawd ces kuv cia li uas yog qhau cev pw nyob rau ntawd ces kuv niag hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd wb rov qab pw ua si nyob rau ntawd. Wb nyuam qhuav pw ib nyuag pliag zoj ntawd ces kuv niag hluas nraug Hmoob Mes Kas nws rov qab nce hlo muab kuv caij nkaus dua lawm thiab lauj. Ces nws rau siab ntso mas mob kuv tshaj plaws li, tiam sis mas kuv yeej hlub nws thiab ces kuv cia li ua kav liam thiab ces nws rau siab ntso ntag. Hmo ntawd no mas kuv tseem nco tau tias kuv niag hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd nws muab kuv caij li ntawm xya yim zaus nkaus. Ces nyob rau yav yuav kaj ntug ntawd nws kuj hnov tau tias kuv ib nyuag swm zog lawm, kuj tseem mob thiab tiam sis nkaus li tsis tshua mob heev lawm ces kuv twb pib swm lawm. Mas qhov uas mob mob kuv no mas kuv lub cev nkauj xwb no ces kuv yeej tsis tau muab coj mus swb rau leej twg li ntag. Thawj thawj zaug uas kuv muab rau kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no xwb mas thiaj mob npaum li ntawd. Ces yav yuav kaj ntug no ces zoo li kuv twb ib nyuag swm zog lawm. Hnub ntawd ces peb tau mus ncig ua si nyob rau ntawm tej niag chaw ua si no mas kuv yeej mus kev ib nyuag txawv zog, vim tias tsis tau nrog txiv neej pw dua los li, ces thawj thawj zaug pw xwb ces nws nkaus me ntsis mob leeg thiab. Tiam sis kuv kuj ua thiaj ua thiab, ces hmo ntawd peb rov qab los mus pw ib hmos nyob rau ntawm peb qhov chaw qub ntawd. Kaj ntug no ces peb yuav los mus tsev los mus saib kuv niam kuv txiv nkawd. Ces thaum peb los mus saib kuv niam thiab kuv txiv no ces kuv niam kuv txiv nkawd kuj hais rau niag Hmoob Mes Kas ntawd tias yog nkawd ho nyiam kuv no los nkawd yeej txaus siab muab kuv rau kuv niag Hmoob Mes Kas ntawd thiab no. Thaum no ces niag Hmoob Mes Kas ntawd nws thiaj li tau mus hais nws cov kwv cov tij uas nyob rau teb chaws Nplog no, vim tias nws muaj cov kwv tij uas nyob rau teb chaws Nplog no thiab. Lawv thiaj li tau tuaj hais uas kuv rau niag Hmoob Mes Kas ntawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv cia li muab kuv rau niag Hmoob Mes Kas ntawd, ces cia li them 5,000 dollar rau kuv niam kuv txiv xwb. Thaum uas kuv niam kuv txiv muab kuv rau kuv niag Hmoob Mes Kas lawm no ces nws kuj tau coj kuv niam kuv txiv peb sawv daws mus thoob thiauj thiab mus ncig ua si. Peb twb mus ua si ze rau lub sij hawm uas kuv niag Hmoob Mes Kas nws twb yuav rov qab mus rau sab tim ub lawm. Ces kuv niam kuv txiv lawv rov qab los mus tsev lawm, ho kuv thiaj li mus xa kuv niag Hmoob Mes Kas los yog kuv tus txiv rov qab mus rau tim ub. Thaum uas kuv mus xa kuv niag Hmoob Mes Kas rov qab mus rau tim ub lawm no ces kuv mam li rov qab los mus tsev los mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Es nws mus rau tid ib ntus es nws los mam li los ua ntaub ua ntawv seb tos puas tau kuv mus nrog nws nyob no na. Tiam sis lub sij hawm uas nws rov qab mus rau tim ub no ces nws kuj mus ntev kawg nkaus li, nws kuj tsis tau rov qab los. Ces wb twb sib ncaim tau li ntawm 5 lub hlis ntawd nws yeej tsis tau los li. Ces thaum no yus yog ib tug poj niam uas yus twb tau nrog txiv neej pw lawm ces yus yeej muaj qhov xav lawm thiab ntag. Thaum uas yus tsis tau nrog txiv neej pw no mas txawm yuav nyob pes tsawg hli thiab pes tsawg xyoo los yus yeej tsis tau muaj qhov xav li. Tiam sis kuv nrog kuv niag Hmoob Mes Kas ntawd pw tag ces nws twb qhia qhov qab rau kuv ces nws rov qab ncaim mus lawm. Zoo li kuv nyob tau ob peb hlis xwb ces kuv txawm muaj qhov tshaib tshaib thiab qhov nqhis nqhis lawm ntag. Ces nws pheej los tsis tau li thiab, ces kuv thiaj li me ntsis nyiag tham cov niag hluas nraug nyob rau sab tim no lawm thiab. Thaum xub no ces yus xav tias lam tham laug caij laug nyoog xwb, tiam sis mas zoo li thaum uas tham ntev mus lawm no ces yus cia li muaj siab lawm thiab. Thaum ntawd ces kuv niag Hmoob Mes Kas ntawd xyov yog nws npaj tsis tau nyiaj los xyov li cas nws pheej tsis txawj los ua ntaub ua ntawv tos kuv thiab, ces kuv me ntsis nyiag tham cov niag hluas nraug Hmoob Nplog thiab nyob rau qee zaum no ces nws hu xov tooj los nrog kuv tham no ces kuv pheej tseem tham cov niag Hmoob Nplog thiab, ces kuv pheej tsis muaj sij hawm nrog nws tham thiab, ces zoo nkaus li nws thiab kuv wb yeej muaj qhov tsis tshua sib nkag siab lawm thiab. Kuv kuj tham tau ib niag hluas nraug Hmoob Nplog uas nws kuj zoo nraug thiab, ces nkaus li kuv txawm muaj lub siab uas tsis tshua nco kuv niag Hmoob Mes Kas ntawd heev lawm thiab, vim tias nws ncaim kuv mus ntev ntev lawm thiab. Kuv txawm cia li tham kuv niag hluas nraug Hmoob Nplog ntawd, ces thaum xub ces yog tham lo lus xwb, tiam sis mas tham thiab tham ces nws pheej yaum kuv uas nrog nws mus noj mov, ces kuv pheej nyiag uas khiav ntawm kuv niam kuv txiv lawv nrog kuv niag hluas nraug Hmoob Nplog ntawd mus noj mov. Ces nyob rau qee zaum uas wb mus noj mov no ces nws cia li coj kuv mus pw nyob rau tom npab phav thiab. Nws coj kuv mus pw, ces zoo li kuv cia li muaj siab thiab kuv cia li tiv nws lawm thiab, ces zoo li kuv haj yam tsis nco kuv niag Hmoob Mes Kas ntawd lawm thiab. Kuv niag Hmoob Mes Kas los nws tsis txawj los li thiab, ces kuv los yeej cia li hloov siab rau kuv niag Hmoob Mes Kas lawm thiab lub sij hawm ntawd. Tiam sis mas kuj tsis tau ua ntaub ntawv hais tias kom sib nrauj, tiam sis mas kuv yeej nyiag nyiag tham hluas nraug lawm thiab, vim tias sib ncaim ntev dhau lawm ces yus cia li muaj qhov hloov siab lawm thiab. Ces kuv niag hluas nraug Hmoob Nplog ntawd wb pheej nyiag nyiag sib tham thiab wb kuj nyiag nyiag mus pw nyob rau tom npab phav, ces xyoo ntawd kuv tus txiv uas nyob tim ub uas yog Hmoob Mes Kas ntawd nws yuav los no na. Ces zoo li kuv hais rau kuv niag hluas nraug Hmoob Nplog ces nkaus li nws thiab kuv cia li sib muaj siab lawm, ces nws tsis pom zoo kom kuv tus Hmoob Mes Kas ntawd nws los lawm thiab. Ces nws hais rau kuv tias kom kuv kav tsij hais rau uas kuv tus Hmoob Mes Kas los yog kuv tus txiv ntawd tias kom nws tsis txhob rawm los es cia lwm xyoo nws mam li los no. Kuv kuj yuav yam li kuv uas tus hluas nraug Hmoob Nplog ntawd hais thiab, zoo li nws thiab kuv wb kuj muaj qhov sib nyiam thiab sib hlub lawm, tiam sis wb pheej nyiag sib tham xwb. Ces kuv txawm hais rau uas kuv niag txiv los yog kuv niag Hmoob Mes Kas ntawd tias kom nws txhob rawm los es lwm xyoo nws mam li los. Ces kuv niag Hmoob Mes Kas ntawd nws cia li hais rau kuv tias yog li cas tiag, twb yog niam txiv es twb xav xav los mus pom kuv tiam sis mas ua cas kuv tsis pub los no. Ces thaum no nkaus li kuv lub siab yeej tsis tshua ntev rau kuv niag Hmoob Mes Kas los yog kuv niag txiv ntawd lawm ces kuv cia li muab xov tooj khwb lawm xwb. Nws hu hu rau kuv tiam sis mas kuv yeej tsis txais li, nkaus li kuv lub siab txawm cia li hloov lawm vim tias kuv mus nrog kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog ntawd pw ntau zaus lawm ces kuv cia li muaj siab rau nws lawm thiab. Nws thiaj li hais rau kuv tias yog kuv tsis kam yuav nws thiab kuv tseem hloov siab thiab no ces kom kuv niam kuv txiv nkawd cia li rov qab rov uas 5,000 dollar ntawd rov qab rau nws xwb ces kuv tsis kam yuav nws los nws yeej tsis quav ntsej kuv lawm thiab no. Tiam sis mas kuv kuj tsis teb li cas rau nws thiab vim lub sij hawm ntawd los kuv niam kuv txiv peb yeej muab cov nyiaj uas nws muab rau kuv niam kuv txiv ntawd siv me ntsis lawm thiab ces yeej tsis muaj 5000 lawm thiab. Thaum xub no ces kuv kuj nyiag nyiag tham uas kuv niag hluas nraug Hmoob Nplog ntawd ces kuv niam kuv txiv lawv kuj hais kuv ces kuv kuj nyiag xwb. Tiam sis tom qab no ces kuv txawm cia li hloov siab kiag li lawm ces kuv niam kuv txiv lawv hais kuv ces kuv txawm muab qhov chim rau kuv niam kuv txiv lawv lawm xwb. Thaum ntawd no ces kuv niag hluas nraug Hmoob Nplog ntawd cia li muab kuv pha uas wb khiav tuaj mus nkaum nyob ua ke hauv Vees Cas lawm. Ces kuv niam kuv txiv thiab kuv niag txiv Hmoob Mes Kas ntawd cov kwv tij lawv cia li nrhiav tsis tau wb lawm. Lawv hu rau kuv los lawv hu tsis tau lawm vim thaum ntawd kuv muab kuv tus npawb tshem lawm. Kuv tus txiv hu los yeej hu tsis tau lawm thiab ces wb cia li khiav sib pum mus nyob rau hauv Vees Cas. Wb mus nyob tau uas peb lub hlis hauv Vees Cas ces kuv niag hluas nraug wb cia li sib yuav lawm thiab. Kuv cia li muab kuv niag hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd tso pov tseg ces lawv kom uas kuv niam kuv txiv lawv them 5000 dollar rov qab no tiam sis mas kuv niam kuv txiv nkawd tsis muab nyiaj them lawm ces kuv niag txiv Hmoob Mes Kas ntawd nws kuj hais tsis tau li cas thiab nws yuav los tim no los deb deb siv nyiaj siv txiaj ntau ces nws cia li tsis pom qab ua cas thiab. Ces kuv cia li yuav kuv niag txiv Hmoob Nplog ntawd ces wb cia li sib yuav mus nyob ua ke lawm. Wb twb tsis tau noj tshoob li vim tias kuv niam kuv txiv lawv tsis pom qab yuav ua tshoob rau wb thiab vim uas kuv niam kuv txiv nkawd kuj yuav Hmoob Mes Kas nyiaj lawm thiab. Ces yuav ua tshoob rau wb los tsis pom qab yuav ua thiab ces wb twb sib yuav tau li ntawm peb lub hlis ntawd lawm. Tiam sis thaum tshiab uas wb sib yuav ces kuj zoo thiab tiam sis cas thaum wb sib yuav tau peb lub hlis ntawd ces kuv niag txiv Hmoob Nplog ntawd nws cia li nyiag nyiag tham hluas nkauj nyob rau tej zaum no ces nws hais tias nws mus cuav zos thiab mus ua si nyob rau tom tej phooj ywg xwb tiam sis mas nws cia li mus tham hluas nkauj lawm. Ces nws dag dag kuv ntau zaus thiab muaj peb zaug uas kuv kuj ntes tau thiab ces ua rau kuv yeej tu siab kawg nkaus li thiab. Thaum ntawd kuv tus txiv Hmoob Mes Kas los nws tsis hu kuv thiab nkaus li nws tsis quav ntsej kuv lawm thiab. Kuv tus txiv Hmoob Nplog kuv yuav los nkaus li nws tsis xav hlub kuv, nws cia li mus tham hluas nkauj rau pem rau nrad lawm ces nkaus li hais thaum twg ces wb sib cav sib ceg lawm xwb. Ces wb kuj tsis tau ua tshoob thiab ces kuv muab xav xav kuv cia li rov qab khiav los mus nrog kuv niam lawv nyob. Ces thaum kuv los nrog kuv niam lawv nyob no ces kuv tus txiv Hmoob Mes Kas nws tsis yuav kuv lawm ces kuv cia li los nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob ua khab ua khuav lawm xwb. Kuv los nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob tau li ntawm ob lub hlis ntawd zoo nkaus li kuv me ntsis txom nyem thiab tsis pom qab yuav mus ua dab tsi zoo nkaus li yus pom koob pom npe lawm thiab ces kuv thiaj li tau tawm uas tuaj mus ua zog nyob rau hauv tuam ceeb Vees Cas. Lub sij hawm thaum ntawd no ces kuv tuaj mus ua zog no ces peb kuj tuaj mus nyob rau tej niag hoo ngas tej. Tiam sis zoo nkaus li yus neej piam tag ces zoo nkaus li muaj tej tug txiv neej tuaj yaum yus mus ua si, yog mus noj mov rau tom tej los yus cia li mus li lawm ntag. Yog tias muaj tej tug ib nyuag haum siab los yog lawv ib nyuag muaj nyiaj zog no ces yus cia li nrog lawv mus, mus nrog lawv pw li lawm. Khwv ib hnub noj ib hnub lawm xwb, lub neej tsis pom qab yuav coj mus xaus li cas li lawm. Kuv khwv khwv li ntawd ces kuv kuj muaj muaj hluas nraug tham thiab, tiam sis thaum ntawd no ces nkaus li cov hluas nraug uas lawv tuaj tham yus ntawd no ces lawv tsis kam yuav yus lawm. Lawv tsuas yog lam tuaj tham yus ntxias yus mus nrog lawv pw xwb ces lawv yeej tsis kam yuav yus lawm. Thaum ntawd no ces kuv nyob nyob kuv kuj khwv tau me ntsis nyiaj lawm thiab kuv los kuj muaj hnub nyoog heev lawm thiab. Kuv thiaj li tau rov qab tawm los mus nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob ces kuv los mus qhib tau ib lub niag hab muag tej niag khob noom thiab muag tej niag mij tej niag qe nyob rau hauv peb lub zos. Ces kuv rov qab los mus nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob hauv peb lub niag zos nrog lawv ua liaj ua teb lawm xwb, zoo nkaus li yus lub neej mus tsis txog txij twg lawm. Cia li los qhib lub niag hab muag khoom nrog dig ntawd nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob ces lub neej txawm cia li piam tag tsis nrog luag muaj ib tug txiv tseem ceeb. Cia li los nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob ua dog ua dig xwb, tsis muaj ib tug neeg yuav tuaj yuav yus lawm. Twb nyob los laus txog tav li no los tseem nyob rau hauv lub siab tsis ploj lub siab tsis quav ntshav thiab, es thiaj li muab kuv zaj dab neeg ntawm kuv lub neej uas thaum kawg tsis muaj ib tug txiv tseem ceeb nrog luag coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau cov niam laus niam hluas uas yog nej ho tuaj mloog ncaj nyob rau kuv zaj ntawm no ua ib qho kev kawm rau nej, es thaum kawg yus thiaj li muaj ib tug txiv tseem ceeb uas los nrog yus nyob tuav yus lub neej thiaj tsis zoo li kuv. Yog li ntawd no ces kuv tsuas muab kuv zaj dab neeg ntawm no coj tuaj tham li no rau peb sawv daws tau paub thiab tau mloog xwb. Txawm yog kuv muab tham tsis npliag, tham pem ntej rau nram qab, nram qab rau pem ntej los nej ua lub siab ntev los mloog thiab. Vim twb los ua lub neej laus li no lawm los lub siab yeej tsis qhuav ntshav li uas thawj thawj zaug yus muaj lub cev nkauj xwb. Rau Hmoob Mes Kas mas yeej mob mob yus lub siab kawg nkaus li, es thiaj li muab coj los tham ua zaj dab neeg no tso rau saum huab saum cua no. Es yus tsis pom qab mus qhia leej twg los yus mam li tuaj mloog nyob rau saum huab saum cua no, ces twb pab tau yus thiab twb zoo yus lub siab lawm thiab no. Es peb mam ho sib ntsib mus rau zaj dab neeg tshiab nyob rau tom ntej no thiab. Zaj no no ces kuv tsuas muab coj los tham xaus li no lawm xwb.